Bueno, hola chicos, bienvenidos al canal de Pequeña Carmen. Yo soy Carmen. Y hoy vamos a estar jugando a Ballerina Capuchina, la prisión. Vamos a jugar. A ver. Me desmiente la noticia. Al parecer sería una crisis. Ahí es Ballerina Capuchina. Aquí me da cuenta. Está tum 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 sabor. Ay. Está tum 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 sabor, pero bueno. Vamos a ir por aquí. Y por aquí. Se cayó. Vamos a subir. Subimos. Están parados. No sé por qué, pero bueno. Por aquí, por aquí, por aquí, por aquí, por aquí. Vamos a coger esta llave. Muy bien. Vamos a esperar a que se vaya. Vale. Ballerina Esta Capuchina. canción Mi. escucho 40 veces al Cappuccino asesino. Se escucha como 40 días al mes. Ballerina Yo le haré pulso así, Capuchina. no me hace falta. Mi. È la moglie di Cappuccino asesino Asesina. che ama la musica. La sua passione Adiós. è il ballerino Lololo. Oh, parece que estamos llorando, cagando. Sobre Israel para la masacre en Por aquí subimos y por aquí bajamos. Y por aquí nos vamos y por aquí caemos. Vamos, creo que es este. Vale, muy bien. Vamos. Ahí estando. Muy bien. Oh, el sol es lava, qué bien. Pero, oye, aquí podría poner la ballerina capuchina. O están las cabezas de ballerina capuchina moviéndose. O ballerina capuchina siguiéndote. Yo molaría que hicieran obis como... Uy, se has hecho. Que hicieran como... Obis que te persiguieran los memes, ¿no? Los memes o otras cosas, no sé, como... No sé. Los memes que te persigan en ese, como la prisión de Barney. No sé, he pensado. Pero bueno, nunca lo han hecho. Pero podrían hacerlo. Aterrizaba en Bagdad satisfecho de ser el único líder europeo invitado a la cumbre Aquí creo que está Chorarero Charara. Joder, coge y se queda ahí quieto, venga, sube las escaleras. Nacional presiona a Netanyahu para el fin del bloqueo, relanzar el diálogo euroárabe e impulsar la solución de los dos estados. Aquí creo que no sale tum tum tum. ¡Así! Cuando estamos en la cocina hay que matarle. del Estado de Palestina. Tum tum tum, Sahur, aquí aparece. Roce diplomático con Israel. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aquí hay que dar 18 saltos. Oigan, lo siento hermanos, pero para la próxima vez nos está matando. Y otras descabelladas por lo menos para los gazatíes. Lo siento hermanos, pero para la próxima vez nos está matando. A otros países árabes a los que Esto me lo sé por la prisión de uno de Barney, ellos ya, sería pero bueno. Libia, con quien, según la NBC, No importa porque ahora negocia el estamos en desbloqueo Ballerina de Capuchina. miles de millones de fondos estadounidenses
A cambio de Tarararero, que este país tarara. africano, ¿Por cuál sumido hilo? en Por un perpetuo conflicto civil que fuerza a miles de migrantes a echarse intentando para subir. Kirira Kirira, paipán. de desplazados La ponen palestinos. aquí ya. A ver si Gazas sube ahí. y Ay, no. cataríes serían una zona de libertad. ¿Por cuál hilo? ¿Por cuál hilo? Es un lugar horrible. Y todo Esto me ello gusta porque cuando, mira, su ofensiva aquí sobre la ahora, franja a gran escala como para controlar nuevos que si te territorios. llevara. Los bombardeos de este sábado han dejado cerca de 60 muertos, Mira, con lo que a no ya perder el son tiempo, ya está. 350 desde Chan, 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 chan. Que apenas habían pasado Chan. las horas del fracaso de las negociaciones Por entre Rusia y hilo, Ucrania, tralala. cuando un nuevo ataque Por de cuál Putin hilo, mataba por a cuál. 9 personas. Son 9 civiles ucranianos que han muerto al ser bombardeado el minibús en el que viajaban. Las autoridades califican este ataque con drones como un crimen de guerra. Bambino, cocodrilo. Tiri, tiri, tiri. No se va a ir, tira ya. Tiri, tiri, tiri. Uy, no, no, para. Casi me da. Mira, por suerte. Ahora hay que ir. Otras 7 personas han resultado ¿Por cuál hilo? ¿Por cuál? el acuerdo antiangela de Turquía. Vale, estamos aquí. Bajamos la planta. Continúa adelante. La situación en Ucrania se ha colado también en la alfombra roja del militares ucranianos han acompañado a Bono en la presentación de su documental. El cantante, líder de U2, junto a la gente ha mostrado así una vez más su apoyo al gobierno de Zelensky. No, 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 Bueno, no. Trump ha contestado ¿Por a cuál las hilo? críticas del programa de Belgrado de Bruce Springsteen, que calificó Tarara. su gobierno de corrupto e incompetente. El presidente norteamericano no ha podido quedarse corto ¿Por y ha cuál dicho que hilo? el ¿Por petróleo cuál está hilo? sobrevalorado, que es más fuerte que una piedra. No, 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 no. Esas son sus ideas. ¿Por cuál hilo? ¿Por cuál? Y esta señal que van a ver Na, na, es na, na. la que nos están ¿Por llegando cuál desde hilo? ¿Por Roma. cuál? Se está celebrando el jubileo de las cofradías y los grandes profesionales que van a concluir en el tiempo máximo. La ¿Esto que cuál está es? viviendo en este Ah, no, esto no momento me gusta. es la del Pero bueno, hay que hacerlo Santísimo porque Cristo si de no, la no lo Expiación, pasamos. conocida también Así que, como uy, no. el cachorro. Uy. No es la única Uy. que va a participar. Esta Uy, es una bueno, hoy es 17 de mayo y por la tarde voy a ir a la feria con mis amigos. A la feria con mis mejores amigos. Na, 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 na. Hoy es 17, ¿no? Sí, sí, sí. Espera, ¿esta no es una amiga mía? Muchísimos de sus fieles y hasta ahí está ahora mismo. Es que yo tengo una que se llama Ana. Ah, no. Así es, hace Tum, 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 Sahur lo sabía, era obvio. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang Ay, yang ¿sabe lo que dipanggil dice sahur 3 el kali maldito dan tidak nyaut. tum, tum, Sahur? al Jesús Nazareno de León. Yo forma voy parte a Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut. Vamos por aquí porque las misas. estos pasos. Porque las misas saca el maldito Tung sahur. Sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut. Aquí dicen que no mires. Llegar hasta aquí no ha sido fácil. Tung sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut. No importa, me está contando toda su vida. Menos mal, por Dios. Espera, ¿esta de dónde viene? Vale, pero... Mi padre no paras de hablar. Estamos en un vídeo de YouTube, papá. La leyenda debe su nombre a que el escultor quiso plasmar el gesto de dolor Vamos de un a gitano tirarnos. asesinado delante de él. Y ese gitano era Ay, apodado el cachorro. Gua- Y por eso se llamaría el cachorro. me había quedado Y la de Nazareno, flotando, desde boludo. León. Un hito en la historia Para, de para, nuestra para, cofradía. Imágenes principales eran la procesión que congrega a Ay. de fieles. Una
universal. 100 países representados. Ocasión de saludar a las demás delegaciones de otros Estoy países. bajando. En una peregrinación desde para recorriendo lentamente las calles de Roma. Una moneda, Allí, ¿no? hasta que caiga la noche. Pues no. Y aquí en España, hoy cientos de personas se han sumado en Sevilla y en Málaga a las marchas en defensa por la educación pública. Y la Andalucía en más de recursos e inversión, además de aumentar las plantillas de docentes y reducir también los ratios de alumnos por aula. Vamos por aquí. ¿Quién está ahora? Ah, no, nadie, no hay nadie. No existe una atención real de la demanda más vulnerable y con necesidades Es na. ¿Por cuál hilo? ¿Por cuál? O es tralarero, tralara. ¿Por cuál hilo? ¿Por cuál? O es tralarero, tralara. ¿Por cuál hilo? ¿Por cuál? O es na. ¿Por cuál hilo? ¿Por cuál? Es tralarero, tralara. ¿Por cuál hilo? ¿Por cuál? Bien. Gracias. No, me da miedo esta. Dispara los brazos, vale. No, vale. Decenas de agentes se despliegan por las calles de Madrid y actúan los delincuentes que comunican más antecedentes. Pero los antecedentes están abiertos. Establecer la lista de los delincuentes e identifican en una calle próxima cachean a peatones, a ciclistas, revisan patinetes eléctricos, paran coches y a conductores con marcha Yo me alejo por si acaso. Muy bien. En la estación de tren, más cacheos obligatorios en busca de armas y droga. Pasadas las 10 de la noche, entran a 3 locales de ocio nocturno donde el Nos operativo vamos. policial saca músculo. El objetivo de estas redadas es acabar con la impunidad de los delincuentes más activos. Se sienten impunes, no les va a pasar nunca nada. Y tal como salen, vuelven a delinquir. La macrooperación se ha saldado con 67 detenidos. Entre todos acumulan medio millar de antecedentes. Bueno, pues atención a la fuga de películas. Esta madrugada en Nueva Orleans, en Estados Unidos. 10 presos saliendo de la cárcel haciendo un agujero en la pared de una de las celdas. Son 10 reos peligrosos. Pues el FBI los está buscando ahora. Pero FBI. solo han encontrado uno. El plan de fuga empieza así. Este preso aparentemente... Mi burro, pues compra tu burro, no tengo la celda. que tengo dinero para estar con Consigue. Mientras la fortujera aparece este otro preso que le Pues no te compres nada, pues yo pues un cuadro, no sé lo que tienes que hacer. Vuelve para ayudarle. Entre los dos se empujan y la puerta acaba Vale, cediendo. estoy Una vez dentro, subiendo por el la siguiente bajita. paso. Este agujero hecho detrás del inodoro por el que consiguieron escapar Vamos, 10 vamos, veces a los que les dio tiempo hasta No me veo, no me veo. como estos. Demasiado fácil escribir sobre la pared en una flecha apuntando al hueco. Ya fuera de la celda, la cámara de seguridad resalta una luz saliendo al exterior. No he podido grabarlo cuando veis. Según la oficina del sheriff, no actuaron solos. Dale, ruina, pues esto se paga, no, gracias. Suspendidos. Tenemos indicios de que recibieron ayuda ¿Qué de dice? personas de nuestro Celdas de departamento. prisioneros. Los reclusos tienen entre 19 y 42 años. ¿Me vas a Varios de ellos matar? acusados por homicidio. Hola, Mientras mátame. la búsqueda continúa, uno de ellos ya ha sido detenido después de que los agentes lo encontraron No me escondido mata. debajo de un coche. Una fuga casi de Hola, película. te van a matar. Disculpa. La conductora Ani. causó un atropello múltiple en Cornellà de Llobregat el jueves. Ha Hola, quedado ¿qué liberada tal? Voy solo contigo. deberá presentarse periódicamente en el juzgado. Si mejor voy contigo. La jueza le ha retirado el carnet de conducir y se Antes le ha de que te decomisado maten, el vehículo. pero pues La causa sigue abierta mientras 2 de los heridos permanecen en el hospital. Vamos a hacer el recorrido. Bueno, adiós. Adiós. De urgencia el más grave.